Ayan yung aso na natatakot, oh, pinapagalitan. Oh. Kasan mo. Oh, yung aso, oh, nagagalit. Nagagalit yung may-ari, oh. Pinapagalitan yung aso. Pasaway kasi yung aso, eh. Dito ka, oh. Dito. Pagalitan mo kasi makulit. Yan, pagalitan mo. Nakaintindi ng Chinese, ah. Yung isa. Pagalitan mo. Okay. Ayun isa. Yung malaki. Yung kuwan, yung... Jaguar. Hindi, kuwan yan. Askal. Yung askal.